aga no diri kita subong sa may zone 15 Kalaparan Arevalo. So subong nga mga tinuon no sa din may nagluntad diri ang pagpabuno no subong kaagahon diri sa may area sang zone 15 Kalaparan Arevalo no subong langgid nga kaagahon mga kabistado. Okay, subong no. Yara kita diri sa area kaga may mga bystander naman diri sa area diri sa may zone 15 no sa din yung ginluntaran ining insidente sa pagpamuno no subong kaagahon naging kilala kay alias Jobert no. Alias Jobert pag siya ang apelyido niya diri no. I-confirm na naton diri mga kabisado ang iya nga apelyido si Bidjo ano ni si Bidjula no sa 63 anyos ini siya mga kabisado si alias Jobert Bidjula no standby lang gid ibalaon naton ini sa di madugay kay bangod no yari padre ang mga kapulisan naton nga naga conduct man sa investigasyon kasubong man no sa mga bystander naton diri no nagabantay gid diri sa area. Okay, dito may pulis naman rin no, sa Arevalo nga nag-responde diri sa area. Agad na imbestigaran rin nga nagluntad nga pagpamuno no subong nga kaagahon mga kabistado. Okay, no, sa liwat mga kabistado, diri kita sa may area no sang area diri sang zone 15 Kalaparan Arevalo subong kaagahon no sa din naman nagluntad diri sa pagpamuno. Ano na? Iya gamit. Amo na. Iya pa ni gamit mo. Oo, sa biktima. Ano ginatabo nung man? But wala ko huli na may nagabot kay may babado sa gaduring. Oh, mga ano so na sa pagresponde ninyo, dili ano na lang nabtan nyo Wala no? na mo na. Ara da sa Gahabyangon. Wala. Oy, nang indala na sa ospital. Gay na ko na dala sa May idea ka nung wala gid. Wala yung may idea nga na natabo ko rin. oh, pero initial nung pangalan wala. Wala gid. Okay. Kasi thank you. Ano mo ning biktima ma? Sinong himata diri sa biktima? Himata sa biktima. Ay, nay. May CCTV, may CCTV. Tatlos lagi inom mo. Makita mo sa may CCTV dampi yung sa darada sa Kacanggi dabla sa Sagbar kili. Nakita mo sa Canggi to. Ay na gano mo. Ako nagsaway lang ko sila to.
Kaya pag nagbakal kaya kok mo, pag saway ko yan, ulit mo doon. Pero pag saway mo sir, nakakabait ka na. Wala ka, pag abot ko sulan sa trapet si Jojo kay Sharon na dara sa Tiangge. Doon na sinyas lang, wala na diyon. Pagtapos niya, no, wala na diyon, no, wala sinyas lang, nagbalik sa auto niya. Tulog-tulog, kindog sa may auto, sa may perka sa auto niya, kaya nagsulod sa lugar. Pagsulod sa auto niya, pagsulod niya, tapos nag-diretso doon, no. Pero pag sunod din ang das gilagan. Aninay. Ang kailan din ako. May lamisa to mo dito sa lagi no sa may potlok ng piyo. Dahil mo lagyan. Oh. Ano lang, kita mo daw magano sa galing gini ano daw na ambasang ni kano. Lapad ni bakante do. Nga no mi don mo gid kami daw na sa parang lamisa ra di mo ni umit ang school la. Oh, wala man. Nang pigad nila. Oo, sa wayang ginom. Kailangan ko na siya lagyan. Tama din naman. Do tatlos lagi inom. Pero duwag lang. O, duwa to kay lautok lang isa. O, kay yung plano yan, bayati, bantayan na sa ako, mas magbalik sa ako, sabi ko malungo, bantayan nyo, so ko, hindi ko magano, may hanap pa nga, bas may dala na karon magbalik, abang sila. Wala na ko balo, kay pagtapos nila to, gano, naglakat ko diyon. Maging karangan ka. Amot na wala ko kano, sila di kay bayan ni gano, taas ko na to, bayan ni gano, sa bag wala ko balo. Tapos nagdulong sa salakyan grade niya. Pag-raya sa salakyan niya, puro balik sa mo na bumalik. Nagpunta po tayo. Kasi nakita sila guro. Oo, yun, pukot tayo sa bantiyan siguro man. Ayun, pagbalik ya. Kaya mamaya mo. Graya sa salakyan, tapos bumalik lang sa. Oo, ubog man to si Jojo. Ubog mo siya. Eh, balang ko sa panguna, dito gamlo muna sa yung na lawas yan. Jobert o Bujola. Ang saya, ayok lang nakalala kay Kano eh. Wala ko balo, kung ano yan yan. Pero pagkadari ka sila. Oo, nagdadala. Piyak, dito sa may kapata. Wala ka siguro, wala na tama nun. Tingnan. Sa Romel. Oo. Oo. Nung Romel, live kita sa may Radyo Bistado. Nung Romel, pwede mo kami pag i-sharean sang natabong insidente diri sa inyong area. Ang ano ko lang nakita ko pag abot ko, nagbaka ko sang soft drinks sa Changgit sa dalawa sa kanto daw. Naga ano sila ano na ba lisay bla. So naglagadto ang si Jojo na pulis nagsura sa Tagisan Changgit sa ano. Natungod sa dalan guro bla. Oo. Na may lamisa sa putok ng piskulod mo. Oo. Purong saway ni Jojo bla. Yung saway atong giinom, tinapigad. Yang basang ni Kano sa kalapat sang area pa di nga kita buto mo lang. Oo. Yan ba yung ito? Wala, tulukay mo lang sila doon, ipos lang. Ang biktima kang suspect na. Nagsulod siya doon sa auto ya, pagsulod niya sa auto ya, muna na doon to, tabo. Okay, sinong alias nga ni isang biktima sa Ang biktima si Jojo na. amo na si Jojo ang nagsaway kay Kano. Okay, pag saway niya nagtulokay sila. Anong sunod yung mga tabo? Ang bayan siya, wala na yung bayan. Sa kalapat, sa ngalagyan na ba ni Kano? Di, si Jojo, wala sa sabat, ipos na siya. Ipos ang gitsa. Nagsulod siya doon sa auto ya. Okay, sang magtapos dito, ano Nagsulod sunod? siya sa auto ya, pagkasulod niya di, nagdiretso sa Ingraya sa lakyan niya. Pag ano bumalik sa nagadireksyon si Kano ara sa nakita ito doon kalapit siya din sa po kasi tayo doon Pukutay sila. O po nakita mo sino o kung may armas ini si Kano. ang nakita ko una pa lang ang armas sa digto pa lang yan wala pa sila gunanay yung tapik at may kilo super tato sa may kabigyan na siyang gidaw yung tayong silo na Kutsilyo gid kalaba. Ano pang Wala. ihaw? ang do na Pang dugdog gid sa baboy. Okay, tawag sini hubog man si Hubog. Jojo. ubog Ang suspect na si Hubog lang. alias Kano. Hubog man sila. Okay, pagpukutay nila tawag sini may armas man si Jojo. wala pa kabalo kay dulong na doon kita man din ano dulong din Pero confirm si nakibot lang ko tayo bagagwa nagbalik lang ko nagdulong sa ko balik lang nagsabaw na yung bit-bit sa kargan sa tricycle. Okay, pag napilasan niya na si Jojo, sini diin siya dayon sunod ng kadto no.
Dumalagan yun ako. Okay, nagdalaga na siya, siya may ginsakyan niya. Wala na. Mm. Hindi ko kayo dulo man pag ano ko gitsabaw na nung magpagawa gitsabaw yung nga ganun karga doon sa tricycle. Si Kano, taga diin na siya. Kadiri na. Tatamandok man diri si nung Jojo, Nung taga diri man. Ari mo braya. Okay. Pero ang balay ni Kano nung diin. Parang sa tiyak mo siyang sa pilit to. Okay, tawag sini may kaakig ni sila sa isa Dula man kay dula man ano na. Dula man kasi kay dahil darap na ginom lang gulong sinaway guro ti na ubog man to. Dula singkal mo lang na mo na. Yung saway ko lang sila na hindi na ang tatay na abang sila. Kung isa na pindot sa kuya. Sa siya no, siya wala na kalapat ba. Nag-istorya kalapat siya lagyan di mo sa pa ano lagyan di may bakanti pa din na ano direktikin ba do pare yung isang limnan no. Diba nag-react ng gadya si Kano? Sa kalapat siya lagyan di. Hindi dito sa piyak. Sa piyak. Sa kasada to. Oo. Pero mga ano oras gini nang ginabo iya kung gibuno yan si Mga subong guro mga dlaga na guro mga 30 minutes siguro. 30 minutos na. Okay, tawag sila ang kutsilyo na recover dire sa area. Wala no, ari di yung rilo araw. Ari lo na sa kanila sir. Mga oras ko na to. Rilo sa tikiyaw. Sa mga ano guro matang silpo mo wala na guro silpo. Rilo yan sa nabutan. Ang bracelet ito ara to. Okay, tawag sila yung pagbuno kay ano kung na pagdala na kay alias Jojo sa ospital, ano may animo pa siya no. Wala na ko kay burot na mga rilo ko din nagtalong lang ko dito no nadamo na di dugo. Tawag sila. Tapos nagtawag na lang ko din tanod yun. Okay. Do sa Tiangge mo lang guro. Tagang ang gawantay sa Tiangge daw pila kami. Okay. Mga pasti may guro. Ano gid gani ang pangalan sang biktima gani no? Ano kita nga si Jojo Bujola. Bijola, pila na gani edad niya gani? Mga bulan mga dagan guro mga ano. 60. Siguro na. Pinakabilog ang bata. Wala ko kabalo la bata yan eh. Wala di si na-blush naman din. Okay. Pagtawag mo nung ka mga tanod abi na lagas pa nila na hot pursuit pa nila. Wala niya mo na ganun subong naligot nila kundi na. Okay. Pero ang pamilya abi ni tawag sila ni Kano nakaibaloman nga amo ning ginbuhat niya. May asawa man siya no. Oo, meron tawad. Iya gani yan nanay gani ni Kano nalipong pa sa Tiangge to. Ano yung dress ang suspect? Hindi siya gumawa. Do nabigyan na sa isda. Kaya no bro ni isang biktima na po. Balok yung galak pa bro yung kabalo na po. Alas na lang sir, kanina pagkadto diri ni Kano, sir, may ginsakyan siya wala. Wala ko ka pangod kay pagabot ko tawag na din yun. Paglagas yung tawag na din wala na tawag. Naglantaw lang din yun. Kung mabalik dito tawag doon ko tanong. Okay. Tawag sila ano gani mo alias no? Romel. Alias Romel. Okay, alias nung Romel, thank you gid sa oras ginatag nimo. Okay, nabatian naton si nung Romel ang nakakita diri sa nagaluntad nga insidente no. Sa din ang biktima ang kilala kay Jobert Bidiola masobra sa 60 no ang anyo sa Pangidaron. Sa din no siya ini ang ginpunan no sa nga nagluntad iring insidente so no man kay nung Romel nagainom ini si alias Kano sa pihak niya nga porsyon no sang ini nga area nga nagainom siya so ginsaway ni Jobert Bidiola nga magpahigad o ti nag-react ini si alias Kano kag tingnan siling ti kalapad pa nila sang ining area ma-isol pag diri so nag-react siya so pag-react diri pagbasulod diri ni alias Kano pag-park niya diri sang iyang salakyan ginbalikan niya sini kag sila nga duwa ang pinukutay tubtob no nga nabunan diri si Jobert Bidiola kag ginhingagaw no dala sa Iloilo Doctors Hospital dira sa may Molo Timawa mga kabistado. Subong no makita naton dire di nagapalayo-layo lang kita kay bangod bawal ini no makita diring porte kadamo sa dugo. No? Nagalinapta pa diri no sa dalanon ang dugo. No? Diri sa may dalanon. Ako na photo walk diri sa zone 15. Kalaparan Arevalo. Subong kaagahon mga kabistado, no? Pag tuwag sini subong no pagresponde diri na pagtawag ni nung Romel no sa nga
no, sa pagtawag sang tanod dinong Romel, gilayon na nakapalagyo ining suspect pakadto sa wala mahibaluan nga direksyon. Kag subong no ginapangita pa diri sang mga otoridad kag may nagresponde naman diri no ang pulis sang Arevalo kunya mag-imbestigar diri sa nagluntan nga pagpamuno subong nga kaagahon. Standby no katuan naton diring area sang sa pagpukutay nila no. So madamo diri ang dugo. Dito sila kuno kayo minaw, sir? Adre. Actually, no, sunod man diri sa na-interview naton si Nong Romel nga nakakita diri sa insidente. Tawag sila no, Lunsay no, residente diri sa Zone 15, Kalaparan Arevalo no, ang biktima kagang suspect. Ang biktima naman kilala diri no sa area bilang alias Jojo. Tapos ang suspect naman kilala bilang alias Kano no. Medyo layo diring antaday no sang ang ilang balay pero amo diri no sila gid nga naglabutanay mga kabisado gin pamangkot man naton ako na interview man naton silang Romel nga tawag sini wala man no sang daan nga hilgot anon ining ang biktima no kagang suspect diri sa ilang lugar. Kunwari naman diri ang patrol no sang Arevalo PNP. Di agad niya mag-conduct diri sang dugang investigasyon no tuhoy diri no sang pagpamuno kay Jobert Bidiola diri sa may Zone 15 Kalaparan Arevalo.